iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Saan? Saan? Atay wanak! Atay wanak! Di maladaga. Dara-dara. Kasla, nataysan. Magsagsangit pailaan. Nadaraan ti trahe di budak. Sana po doon ito'y. Sino ka? Sika! Stunan! Masagsakit ang naglaunay! Pamela! Ano ti mapaspasamakal ka? Pamela! Nukas na. Tag-tag-inap lang ti amin. Kasalapod-pod no. Anya ti kaya ta sa waday di na tag-tag-inap ko. Pamela! Pamela! Ni Papa, nakariing ata iti panagikis ko. Sumsunggarag pailaan. Apay akas di ay tinatag-taga-inap ko. Sige, uminom kay ti danom tapno mabangaran ka. Anya nga minti na itagtagainap mo. Nakariingak gapo iti panagikikis mo. Day ta bumbumsag kapailain. Kuha, Papa. Sigurado ak. Nakabutbutang titagtagainap mo. Adaak iti nasip ngat a lugar. Bit-bit ko ti nakakarto na trahe di budak. Nadlaw ko nga damang kamkamat kanya. Nagtartarayak. Nakakita ak iti dara-dara amaladaga. Idinto at ti lalaki anang kamkamat kanya. Binaot nak iti sinturon. Nagsana ak tinarik na, Papa. Anyan day ta na itagtagainap mo. Ang saan aday ta ti pakariribokam. Sabsabong tirabii ako nada. Sige maturog kan. Amangan lumakaala kay ti sakit mo no agpuyat ka. Manulang aldawen kat agkasar kayon kan ni Vladimir. Papa. Kan saan ka di masapa adaw asan na kaintong bigat. Ado pa ti ibonong yung imbitasyon. Noomuyo na ko, Papa. Amangan lumakagura kayo. Namamon nyo na ito. Aging gaita. Diyak pa'y na ikay ganda. Nurumbang ngay punok ka ni Vladimir na ito. Amangan no saan nakamawatan. Kat ibabawi na, ipanangikasar na kanya. Diyak kaya ti may babait. Hello. Da kayo gayam ninong. Nasa pa kayo man ngay mawag. Mabaling ka di ngayon ton rabiin na kasarita da. Masapa kami na rumwar kami kini Pamela. Ha? Anya? Nagsarita kayo kini gobernador? Asyak kag kandidato a mayor? Agabi ang laing, Jonas. Si Kati masapol ang mamigat. Tapno ada pamigsam. Ureda kayo, nanang. Masapol ang mangan kayo iti napoy. Tapno makapigsa kayo ang makipaggaik iti minais nila kay Sir Bando. Sana siya ti pagkadanagam. Ni,
Aguyak kayo pa eh. Nerbisa na kami ni Tikalman. Awan ang yaman na dito eh. Anadan niyo kumati sa at yun, nanang. Jak kaya't nagsakit kayo. Agyaman na kiti panang yalikakam kanyak. Lumsan ka madanakan. Amo kaya likaka ti bagbagig. Sana mabali na may dalitak. Tadyak kaya't asumarden ka iti panagadal mo. Sana bali, nanang. Dandanin nagsira ti klase. Agsapulak to ti trabaho. Tapno matulungan kayo amanggad iti pagbiag tayo. Ken agurno nga kiti gastusak nga gada. Daliak matlaangin makapangan, Pamela. Di mo pa'y sinagid tilabay mo. Awan ganas ko amangan, Papa. Agtimpla aklangan ni tigatas. Oray tadamot bread kanham nga ibulon ko. Adda ka di recruit na Talagang awan ganas ko amangan iti bigat. Agawis tumatla ni Vladimir nga agmerienda inton madamdama. Oh, ne, ang mga no ni Vladimir tiyag bosbosinan. Saan ka pa'y anak at igos, iha? Kasarsarita yun to lang, Papa. Ang nervyos ko man. Papa, nasidag namin katagiti nangangato a politiko. Kaya't nangagkandidato ak amayor iti masungad nga eleksyon. Jak pagarupen nga da ambisyon mo at umapog iti politika. Idi si Bibiyag pwede di mami. Kinublagnak at umapog iti politika. Amuyumit nga tan tinapasamak kini daddy. Madamati pa nagkamkampanyada. Idi tambangan dayda. Nakabot mo tangag paiso ti politika. Saan na maliklikan ti panagpipin natay? Intun rabi nga agsarita kami kinininong. Diyak pa'y nakaikadang nawatak ti jaya na. Pampanunutat ngamin dagiti negosyo. At damat kit din ni Bernos akasinsin ko. Apangitalkak no kas pangaring. Kaslanaw nagtibang panunutam. Napintas ka mo lagid ni. Uray saan ka nakaisang. Vladimir, nang ko tinagsaritaan nyo kini Papa. Talaga ka di nga agkandidato ka, Mayor? Agsarita kami to pala ang kinininong intun rabi. Diyak pa mo, nonya ti desisyon ko. Amang nawan ton ti panawon mo kanya. Saan to mapasamak dahi ta? Ay ayatan ka launay Pamela. Saan kan to baybayan? Amang ano, nasaban to pa intun maibunong ta dagiti imbitasyon. Adda amok anapin ta sa pagpasyaran ta. Pangasim, naanyaman ti pampanunutan. Saan kumapailaang? Manulaangan nga aldaw, pagkasartan. Ada kanya kung ti try di Buda. Kan naalata pa yan ti wedding ring. Sa bahalin sa ti pampanunutan. Kahit ko anasinaw kang ikasar ko. Tapno iti umuna arabi ita. Dahil ti kapatgan ang may sagot mo kanya. Dandani pa nagsaran ti klase. Final exam ton, inton lawas na. Talaga dahi ti abakla, Profesor mi. Iso nga do ti manggorgora kan ko ana. Aglalo dagiti san ang makamu iti ugali na. Ay, ninanang ti malagip ko. Oray nila kay Serbando. Ket na istorya na kanya. Amaladagat ng sangpat na titibalay. Aging kay ta. Jakpay amuno. Asino ti amak. Ado ti sakripisyo ni nanang kanya. Dandaniak kano na tay. Iti pan nakauram ti balay mi. Iso kano da iti piglat. Ti akin kan nigit at akyag ko. Ken iti akin kan nawan arupak. Ngam nakarkaro ti napasamak kin nanang. At dadag iti kaadalak ang mga uyaw kanyak. Gapo iti piglat. Iti rupak kan iti takyag. Ni Pamela ti mga awag kanyak.
Hello? Papa, ada kami kini Vladimir iti rest house ti resort ni Ninong na. Oo, nakaadayo kayo gayam, iha. Asidag iti isla dayta resort. Iti asidag matladag iti floating cottages. Napintas dito'y papa. Kuna ni Vladimir, abaran ka nung magatang na ti kaabay ti resort. Tamang patakder tumit iti rest house na. Oh, kat kumusta met ti panagibonong yu iti imbitasyon? Nasaba na ibunong mi. So nga imay kami dito eh. Saan nga tang agbayad ta sarita da kini Ninong na inton rabi eh? Talagan sa nga alukuyan da nga agkandidato a mayor. No mabalin. Saan ko ang palupusan, papa? Amangan mo, mabaybayan na tungamin. Saan mat nga ta mapasamak dayta? Saan kayo pa anak kapagkasar? Kat di mo mabalin abyangan no anya ti desisyon na. Narigat no dayta ti saan nyo apag kinaawatan. Saan to ang mapasamak data, papa? Kaya't ko, anaragsak ti panagdan namin agasawa. Rombang launay iha. Malagip ko ni mamang mo. Awan ti saan mi anag kinaawatan. Amela, ikuyog ka kung may timbalay ni Ninong. Ngam amo ka na banlugan. Kasapulan nga ginanakan. Pakaamon nagtulangan. Nanya ti banagan ti panagsarita yung kinininong. Depende. No, kasano ti kabayag ti panagsarita mi? Amangan no awisin na kiti da gobernador kani congressman. Talagang sakit ya, saan ka na makaliklik? Ngam si kalat ti kapat kang ganyak, Pamela. Kahit ko anaragsak ti palang dinata. Talo ti kahit kung agbalin nga anak ta. Ha? Oh, payakas na ti panangkitam kanya. Nataengan akong Vladimir. Nugasat ta, timadaan iti anak. Oh, kunam akila at anak pa-examin daya bakla ang maestroyo. Ngam na nga tumat tinaalam. Kung nangarat ti maestro, itikin na nga ito dagiti grado, ang mga no makapasa ako as certified public accountant. Kan mabalin ko pa ti agabogado, nanang. Oo, na nga ito nga rapa update ta anak ko. Ngam bayam, ikarigatak. Tapno matunoy mo amin nga rapa up mo. No may saak to na CPA, kan adang trabaho, may sa may rak ti agadal, ti abogasya. Mumtsandak lang amin dagiti kadalak. Saan nga isuda ti mga vlog ko ka? Talong anak ti kayat ni Vladimir. Idin to ha, mano ti tawon ko. Makasagit ak. Makonsensya ak. Anyang aminan, dahito yan aramida. Itapay lang, di pa nakamiris ko tinagkala nagbindot ha. Ni Vladimir, kumusta nga tati? Pinagsarita na kini Mayor. Hello? Pamela, saan na ka nakaliklik kinininong? Nagtitinulungan ta kada gobernador kang congressman. Nukasta, agkandidato ka, Mayor? Juan Pamela, tayo tanto tayo sa kaswag kalpasan na makapagkasanta. Sige, no day tati pangadeng mo, Vladimir. Oh, talaga napintas dito yung resort ni Ninong mo, Vladimir. Nawaya ang masirapat ti isla. Agad na si daglaan ti dua floating cottages. Kat dahi matipir. Nung nasapsaba ko mana panunod ko, oray dito ko matipakaangayan ti resepsyon ti kasarmigin ni Pamela, papa. Ang mga no beach wedding kumapikit di... talulangan nga aldaw nga agpaiso sa agkasar kayon. Magagaran ako na yun, papa. Mapit lang. Itala amadlaw ko, awan matan ni Pamela. Ang mga nunapan lang, nagpagnapag na itiigid ti baybay, papa. O sige, panawan kayo pa dito eh. Tamapan ko kitain.
Inton bigatin nga isuot ko dito at raya di bodak. Malakip ko man yung tinatagtagainap ko. Agnan-nerpyosak. Pamela. Oh. Apa na itatrahe di boda? Di mo ibaga panggap mo nga isuot. Pudno ka di, adakas nga ipadas nga isuot ti trahe di boda, papa. Anong pamati ako na dagiti nataingan? Surutan tayo laangan. Apay, magagaran ka din, iha. May isa nga arapaap ti babae ti may kasar. Iti patpatgan na alalaki, papa. Podno launay dayta. Dayta ti karagsakan apaset ti biyag ti may sa ababae. Nay, apay gamay ka dito'y bangkag, Jonas. Nagadal ka lakuman iti leksyon mo, kat may dandanin ti eksamen nyo. Urayin ton rabin nanang. Imbagat kini ama Serbando nga umayak makipaggaik. Isupay ti matangdan ko. Ala, sikat ti makaam mo barok. Kan intugot ko dagiti kalding. Ta narabor ti rot iti daytoy bangkag. Asaan pa'y anarado. Mangrotak to inton malam ti kananda nanang. Sige. Tani, paarado na kanon no bigat ta pamulaan na iti mais. Iwayway ko ida. Sakto tumulong naggaik. Madamdama pa'y marugyanan ti seremonya ti kasar. At daydayan ni Vladimir, kaduan na nininong na. Talagaan nagarbo ti kasaryo, tatim mabuno pala na gobernadora kan congressman. Agnan-nerpyosak. O, apeng agkalkalinduosan ka, Pamela. Bumbungsag ka pa eh. Nagpudot ngamin, papa. Nagado ti sermonya ti simbaan. Agsagana ka, harugyan tanti agmarcha. Itay sa apelangan magaganan ni Vladimir. At dagaya magkasal. Malagip ko ni Nana nga Gloria. Awan nga ti panggap ti amak amang sapol kada kami. Tapno ikasar na ni Nanang. Amo ka pakaragsakan ni Nanang ang mapasamak dayta. Kasanon nga agpaiso. No kalalaat nga agparang ni Tatang. Anya nga tati mariknag. No agkita kami. Kat binaybayan na kami kan Nanang. Kasta unay apan nakaibabay ni Nanang. Inton siya ti agayat. Masapol ang nakasagana ka na imbag. Iso nga igaad ko ti agadal. Lupay narigat. Ton uyok ti arapaap ko. Ngagbalin nga abogado. Kat sa pulak to ti ama. Kailangan abimangon ni Vladimir. Nagsimit ito si Carillo na. Kasla gumilgil ay dagiti matanaan ang kusilap kanyak. Pamela, apa nagulbod ka kanya? Tiyak mabaling tagpitot. Sana siyak ti umuna alalaki itibiyag mo. Pagawanan na kuma. Sino ti lalakim? Kaya't ko kumanga ipudno idikan ka. Ngam nagbuti nga na ibabawin ti panang ikasar mo kanya. Kaya't di may babayin. Sumpang ti saludod ko! Amok akagura nakitiday to'y anaduktalam. Ay ngayon ka muna, Vladimir. Diyak na gayatan tinapasamak kanya. Ubingak pa idi. Naragsara ka na idi namamok ti arapaap ko. Nga ang lalaki anak kasagana ang magikasar kanya. Pamela, Ada ako iti may katlatawan ko iti kursok a dentistry idi. Agnobyo kami kini Jeremy.
Ada napasamak ka na kami. Naminsan lang, ngamjak im pagpagarok nga ang bunga. Anya, nagsikog ka. Ayan tanak mo. Tipanggap ko ini kat paragrag ko. Ngam nagbutil nga. Taamok adak kalabasol ti Diyos data. Naimbag, tada nakasaritak ang mangalay iti anak ko intun makapagpasngaya. Nabayagan nga ti damag ko kankwana. Kandiyak ka po sa tinong ti lugar ta. Saan ka di nga amo da ito ni Papa? Nagbutil nga ka nang ibagakan ko na. Tama nga napagsandangan na nga gadal. Diyak namnamahan da ito. Inulbudan na. Naminsan na kinidaw ko maikutan ka. Yung saan ka manukot. Sa kalpasan na. Wah! Antay kuya, di kinabutbutan ko ang mapasabak. Kakuranag ni Vladimir. Kasanoon no isinanak. Pagkamatayag langan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan na ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ko maawat na ito eh? Ninamnama ka naragsak ti umula arabi imi kindi Pamela. Insagan na ka na impag tinagarbo ka sa armi. Sa ita, naduktalag saan gaya masyak ti umula lalaki ti biyag na! Kaltaangan ti Rabi eh. Apay nga nga umawawag ni Pamela. Hello, Pamela. Oh, apay nga agsangsangit ka. Umuna pa'y matarabi iyo ka ng Vladimir. Diya ka mo, no kasano nga ilawlawag ko kada kaya na ito'y baba. Amang ano uray na kayo kakuratan. Saan ko ang maawatan ti kayat mo asawan, iha? Naduktalan ni ti Vladimir. Asan nga isuti mo na alalaki itibiyag ko. Pagkawanan na kuma, tauray na kayo kat inulpot ko. Oh, kunak no. Nasapa kayo man na narimor nanang. Awan ka diti pakitaggadan nyo ita? Awanan ti pakigaikan. Isungay nakaglako iti natang ita nga aldaw. Rimwara ka na sapa itay ta na panak nagala iti ikan kun karne anayon lang iti natang nga ilakok. Ay, kakasi kayo mat nanang. San aday ta ti panunutom. Tinapatag, mapagturpos ka iti panagadal mo. Enton makaturpos kan adanton trabaho. Saan kayo ton nagtrabaho pa eh? Apay nga italaeng anaamuak, Pamela. Kinabailam tinagulbod kanyak. Papa, nagbutang tama nga nulak sidendak nga na. Diya kaya't nagsarding agad. Kat di ka na konsensya anang ipadawat iti anak mo. Diya kaya't ti may babain, Papa. Ta ijay lang pag-abangat ijay bagyo kan iti universidad. Inom sida, kaputa nagsikugak abalasang. Isumat lagayam akinid daw mo idi nga umakar ka nga agad ali ijay Manila. Kan nagbaliw ka iti kurso. Pagawanan na kuma, Papa. Anyapay nga ron ti maaramitak, iha. Agyaman ak, Papa. Ang
mabuti nga mga no isinanak ni Vladimir. Saan ko maarum ba nga makibiyanga kiti problema yung agasawa? Kem kas na ganak. Pagrab nga ti bumalaet tapno saan adakas ti pagtungpalan ti panagapay. Kakas kasaryo pa ilang arod. Makapang tutaklaw na ipapa! Inalilaw nak ni Pamela. Inulbutan na. Tiyamok, nung asinaw nga idatag ko itinadaig ng altar. Saan kumamot akas tati kinasabrak ti panagsaom kan Pamela? Saan adakas a babae? Oray siya, inulbod na. Kaputan ang buti nga kalaksidan dak nga anak, Papa. Pakawanan nak Vladimir. Ay, ikaw na. Kaputan nga kamapukaw ka. Ngam di mo ka di mapanunod. Ngan adda ka gura ka. Kat isina ka. Vladimir, Pangasim, saan mo ko mga aramidan data? Ay, ikaw na, Vladimir. Diyan kaya ti may babait. Nasaysaya at langan nga ang pagkamatayak no isinanak. oh, lawlawagam ko mati panunot mo, Pamela. Dakkel abasol iti Diyos ti mangkatel iti bokod na biyag. Kat ura iti nagkay sa biyag saan ka mapakawan. Saan ka makasaklang iti langit. Nasaysaya at langan na matayak. Numapukaw ko ni Vladimir, Papa. Pagkatayak, di pa nakapukaw ko. Kanya kaya ti may babain. Di na nakadilaang ti pampanunutan! Managing bubukod ka. Katsak, sana ka di ang maibabain. Agpagpakaasyakan ka, Vladimir. Saan mo kuman nga ad apasakitan ni Pamela? Katluan niyaman ti pangadeng mo. Saan mi ang mabalosing-sing? Saan, Papa? Kas nakunakon ka na kayo. Kaya-kayat konti matay. Sangkay baga dagiti kaadalag. A political science kumatin nala ka kurso. Bagay ko kano ti agbalin nga abogado tamasirib ha. Siguro kat masirib mo ti amak. Kunani nanang aga po iti kinakurapay da. Kat san anakaragpat iti nangato nga adal. Nagkatulong kano iti bagyo. Maddaw kuno daduma. Aliklikan na pagsaritaan ti maipanggap iti ama. Abay mata. Punak no simurot takin ni Papa Pamela. Ha? Pwede tangay mo ko. Kahit nakapagkungan. Saan ko ang kamalan nga aramidan data, Vladimir? Kaputay-hayat ang kaunay. Kayat ko pa siyang timatay. Ipagbagam lang day tatap lumasyanak ka. No saan aman mo nagtirik na. Kahit nakaisina. Nasaysaya at langan ang ibusa. Tibiyag ko, babaan iti na ito'y ngay mo ko. Ano ti pagkitkitam kanya, Pamela? Ang kandidato ang amayor? Sa kayat mo ngagbali na ang kriminal? Nonas kan ngag parinto mga kitimatang mo. Kurang ka di ba? Ngagluaak itinaratam no mapakawan na. Panawan nakpailangan, Pamela. Kaya't ko tagmay maysa. Talaga ka diyan sa namalunag tirik na Vladimir. Kaya't nakapagtalawan. No na hinatay gustuhan. Sagpaya makadano nakitirinaw. Ito yung kuda, ito'y imo ko. Ito'y barokong ko. Saan ka makawaawat? Kulak man numasirib ka. Sanak nga adda pagpungtutan ha. Ulitak! Kaya ko tagmay maysa!
Mangkot ka gaya mo, Jonas. Ay na, saan ka anadlaw ta nakaturog ak. Nagiddaak namin itay si Mangputak. Ay, kakaasi kayo ang mabambanog nanang. Ngam, anya dagi niya nakatampo nga nakadiso iti abay ti lakasa iti salas. Ah, awat ko alalabaan. No a pamilya ti akin mo rin kadagijay. Rugyak ti aglaba inton makapanganta. Tapno basit tulaangan ti ituloy ko inton bigat. Tulungan kayo nanang. Tapno alalis to malpas. Ah? Ay, sa mga no ado ti aramid mo assignment, Jonas. Saan ka madanagan? Kabailak na ito eh. Siyaklatan ti agluto ti pangrabyan tayo nanang. Kabayatan ti panaglutok. Irapin ko ti agaramit iti assignment ko. Sige, inak lang aro din rugyan ti aglaba. Kasto iti biyag ti napanglaw. Anos ti kasapulan. Masakit ti ulo ka. Ah, awan ni Pamela, itaboy ko. Saan nga ta naturog si kwarto mi? Makapong tutak man na makalakip eh. Hindi pa nangalilaw na kanya. Saan lang arudo na berhen? Adda pa yung nakday tilobya na. Ado ti babae naglasat kanya. Sa kalpasan na ni Pamela nga ikasar ko ti. Ah! Agyaman nagtapinatgam ti awis ko, Vladimir. Katwa kiti kalma ni Pamela ang nagpasyar ni Riigit ti Baybay. Kat kinuna na akayat na ti aglemas ti tao. Papa, inawis tak ka ti dito igid ti Baybay at nubot-bot ngendak. Agpada ta alalaki. Pero saan ka akarkaritan? Kaya't ko la amaamuan no anya at talaga ti plano. Papa, Salonsodek man ken ka. Ay ayatem ka din ni Pamela. saan kun nga inkasar? No saan ko patpat gan? Kat ita. Kalpasan anadoktalam asaan asikati umuna ang lalaki itibiyag na. Ay ayatem kadipay na. Papa, sana kaskari na malipatak ni Pamela. Patpat gan ni Pamela. Kagangay lang ang makapungtutak. Lopod no nga ay ayatem. Awan ti samiram. Ipatig mo ti si Bobokel a kinatao na. Kung ako pinamanawan ni Pamela, tawan man ang itidak itay. Yun, nakasagana mo ti pamigat. Awan ti katulong mi nga agasikaso ti balay. Nakarin ka gaya man, Vladimir. Anya ti kayat mo nga inuman. Kape, wano, gatas. Diyos ko ma. Yung malagip kong adupay tinabati at chocolate at kakao. Ay sagot ti may isang empleyado. E di nagpasya rin dawaw. Uwan, nakita kiti rabaw ti rep. Day tangarag ti timplaan. Nasapak ka na karing. Kalpasan na nakaluto ak iti pamigatan ta. Nagdalusak di tarwan. Kasarita to ti may isang empleyado. Tagsapula kiti katulong ta. Kalpasan na makapamigat ta. Sumraga kiti opisina. Isaganam dagiti kawas mo. Tamapantay di bagyo, inton rabi. Ha? Oray talo lang daw makapag-honeymoon ta. Agyaman nagkunay, Vladimir. Saan ka nagluha? Aglalo kat adda tayo ti sanguanan ti panganan. Makalwa ak itinalaw sa ragsak ko. Ayat nagkaunay. Aramidag amin akabalag. Tapno agragsak ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Saan ang mabali na maabakak? Nagadutin na kastok. Basol mo, kandag itinalam a coordinator no maabakak. Mano a milyon tinahalang kanyak? Ha, ang mga no saan nyo nga imbunong amin, kagdakdakkel timbol sayo. Vladimir, anya ka dito pagpungtutan? Narugyanan ti panagbilang. Ado ka no a barangay president, ti pakabakak. Kasta talaga ti politika. May sakabay. Tsak kaya't ti maabak. Panawan nak malain. Ang mga no sikapit ti pangidas alak iti pungtut ko, Pamela. Ang mga no maarabis ka. Ha? Panawan nak pailangan ko nak. Wano siya kailangan ti rumwar dito kwarto ta. Sana mabalin na maabakak. Nagdakkel ti nagastok iti panagkandidatok. Awan mo, tidakas nga imbagak. Nagkura na kit din ni Vladimir. Ano nga tati kaya tasawa ni Vladimir? Siya ti pagpungpungtutan na. Dangran na. Maturog ako lang. Awagan nak mati Pamela. At dangat na problema da ka ni Vladimir. Well, kayo. At dangat ang resulta no asino tinangabang ka na dito kandidato. Hello. Papa, agyaman na ta, siririin kayo pailaan. At da ka di problema, Pamela? At ang amin imawag ka ni Vladimir. Kat maababak ka nung kadagiti sumagmamano a barangay president. Anya? Nagdakkel sa tinagastos ni Vladimir ang nagkandidato. Kuna na idea, nasurok ka no a 20 milyon tinagastos na. Kaputay magana adi na kaya ti maabak. Nakunak man, kastalaan ti politika. Imbaga naman tan, nasyak tupay ti pagpupuktutan na. Kaya't nasawan, dangran na ka. Dinangran na ka din. Saan pa'y market ti, Papa? Sa dino nga ron ti ayan na ita. Aday ti salas. Sinirip ko iti ridaw itay. Katada kasarsarita na iti salpon na. Kabayatan ti panaginom na iti nasangar. Oh, padinsamot na ito, Pamela. Amangan kat din no naabak ni Vladimir. Kasalan mo pagpupungtutan na nga agpaisok ti anak ko. Nagsapa ka matan ang nakariingam siya, anak ko. Nariwot pa'y laag. Ituloy ko ti agaramit ti assignment ko. Kabayatan ti panagluto kiti pamikatan tayo, nanang. Anya ka diti aramida nyo ita? Kinuna ni Kapitan, adaw asan na kinton madamdama. Ta tumulong nga kano agluto iti balay da Apo Mayor. Iso ka di man ang tinangabak a mayor, nanang? Wan, layos kano ti botos na. Uray ad-adot na ibunong akwarta ti kinalaban na. Malagip ko aday tati panagdidibat yan mo iti may sa klase mi. Ti panagtaray itan ti politika. Naimbag a tao ni Mayor Jonas. Ado ti matultulungan na. Ala, idaras ko dagito ilalabaak. Ang mga nusak bay ang makapagluwag adan ni Kapitan namang sukon kanyak. Sige. Saan na dinamag ni nanang? Noan niya ti kapananutan na nga agad-adal iti taray ti politika. At dangamin dagiti kaadalag iti daydi a subject ng estudyante iti political science. Tinamag da kanyak. No apay asan a political science ti kurso. Nakariinga, gapu iti arimbangaw. Nakitak dagiti tao iti arubayan itay timmamdaga kiti tawa. Manipo di din ng rugi, di ba nagkakampanya? Kanahin nga do ti tao. Hindi pa ila rabi nga do ti tao. Tapno kablaawan na kiti panangabak ko amayon. Si kagayang tinangabak amayon. Kablaawan ka, Vladimir. Naudi ka ni ti damag. Ta nagpupok ka ngamin iti kwarto, Pamela.
Kuha. Kaslawan, baby ang mukha niya. Masakit ti ulok. Gapoy ti pan nakabartek ko ti rabi. Kasapulan na sangwak dagiti tao. Sige. Diyak maawatan. No apay apas-pas katanak ni Vladimir. Nasakit nga tapay lang. Tinakam na kanina. Talaga nagadutin ng suporta iti panagkandidato mamayor, Vladimir. Kasta una aragsak, kat agdidir ida pa. Kablaawan ka. Agyaman naklawan na papa. Umayo, itihawagan nak ti dadahulo dagiti coordinator ko. Tamok at mama ka. Nagpungtuta. Nagdakkel din nagastok. Kung saan ka na ruam amababak. Nakita dagiti umili ti kinasinaw ti panggap mo. Iso asi ka tinapili da nga imbotos. Ado ti kahit kung ipatumpal ti panagmayor ko papa. Kahit ko ti ili tayo ti katudurasan nga ili. Kaya nagbalin na syudad. Nasaya at launay da itapanggap mo. Kayam ka sa nung tinigosyom. Sakbayan ang rugi ti panagkampanya. Adda nakasarita kamang tarawad wid papa. Masansa na pa siya rek ti opisina. Aglalo ta sa anak pa hingag tugaw dagos. Nasurok pa yung makabulan sakbay ang makapagtugaw ka, Mayor. Ni Pamela. Aday ti salas papa. Nagawid san dagiti sa maili papa. Jakpay kat na sangon anaawagan ni Ninong. Madama pa lang ti panagkamkampanya hindi na pa ni Amerika. Saan nakagaya mo na naibutos? Oray papa. Tadati diputado ken gobernadora ng suporta kanya. Sige man nga ron tama pa nagdumaton iti sanas. Itapay laeng. Madlaw kon nga addan nagbaliwan ti ugali ni Vladimir. Agad nanat kayo to, nintun maminsan nanang. Numuna ta, intarayan na kayo ti dandanin na kadungpar kada kayo. Sa anak mat nga ano anak ko. Nagarumyadan laang ti tumang kanda kulap ko, iti pan nakaidaramodom ko. Gapo iti panaglisik. Adong aminan ti abusadong agmanmaneho itan. Saan nyo kadian alasin day di alugan? Saan nyo kadian ala ti plate number na? Ay saan nga rood? Ngam kunadag iti nakakita iti napasamak. Lugan kano day ti buridag. Ti nagkandidato a mayor. Nakarkaro kumamanan ti kinaabusado na. No ti amana ti nangabak. Agpupungtot kano ta naabak. Ngam saanan adeta ti pagsaritaan ta anak ko. O katadyangay. Kumusta ti panagadal mo? Nasayaat mo at nanang. Talaga nga'y gagad ko ti agadal. Tainton makaturpusak. Kan adanton trabaho. Matulungan kayong to. Hello? Naimbag ta simong bat kadagos Pamela. Diyak kahit ti mabaypay ka gururay. Among matan ti mayor. Ado tar aramidan na. Inawagan ka na marabyan ang agawin. Kasta ka di? At na patay ka daraya ka meeting. Gamasan ka pa yung matmaturo. Urahin na. Kanayon matgar urayan ka ang makasangban. Wen gayam. San ka kadipay nga agdadagsen? Ada day di na minsan na maulawag. Nagpakita ka dagos iti doktor. Nadismaya ak. Sa anak mo't gaya mamasikog. Dandanin makatawan nga agdendon nata. San ka matlangan nga agsikog? Nalabit asaan pa panawon, Vladimir. Ingitip naman kaya man ti cellphone na. Apay akin lahat abimangon ka. Kasla na pong dol. Ha? Pay ganas. Kan apay nga ginggay ta. San ka matlangan nga agsikog? Idinto ta tinobyo mi di. Na minsan laang nga inikutan na ka. Nagsikog ka dagos. Kuha. Maturog ka man langan, Pamela. Bumabak, tinak mga litarak.
Nanang, Oh. Anak, nakaragrag sa kasimbang pata. At ka din sangpot mo, anak pinta sa damag. kamaudyanan na. Agpatinggan tumatlangan ti panagrigrigat yun, nanang. Ha? Amuyo ka di? Amay saak ka dagiti mapadayawan akum laude enton pa nagtuturpos? Talaga, anak ko. Oh, ay, nagyaman ka. Sana ko na mas daaw, taga masirib ka. Malagip yu day jay sangka istorya kada kayo anaong at abakla ang maestro mi? Ha? Ngam, naging bagmat kanyak? Naku nana, amakastrekak adakos iti trabaho. Uray sanak to pa'y nakapag-board exam. Ha? Kasta, kat nasaya at Into nagtrabaho akon kat makornungak. Mangbangon akto iti store, abantayan nyo. Tapno saan kayo nagtrabaho iti nadagsan. Ay, na anak ko, magyaman na kaya niya. Ay, Diyos ko, magyaman ak. Iti pa ng tudyo kini Jonas, nga anak ko. Naitimasan na pagapaan mi kini Vladimir, Papa. No apay asaan ang kanumatlangan ngagsikog. Ikarkarigatam laangan nga awatan ti asawam. Pagagaran nga taon ayan ang maaddaan kayo iti anak. Ano sa anak pa'y unay maasikaso? Ngamuray parbangon. Ringan na. Sa ibaganan to ajak kabalan na paragsakan. Anya, Saan ko kung mga istoryaan kada kayo na ito'y? Tapara lang kumakada kami nga gasawa. Di pa'y masansang ni pagbagana kanya. Maapay ka no nagsikog ang adagos. Kalaat nga initap ni Vladimir ti cellphone na itay natlaw na. Apay nga ta. Iti na minsan ang nagawin. Katadabit-bit na ang dakal na attach case. Inawagan na ti Maysa, a coordinator iti beauty contest. Siya kano tinapili dagay si speaker. Inton rabi iti Sabado dayta. Amangan, no parbangon to na makasangpetak. Orayan ka. Orayan niya nga oras ang makasangpat ka. Sana na masapol, maturog kan tulatan. Awan tumatla ti Serpina. Ha? Nangagmuti ko na. Oo, Juan. Nangag ko. Agsubli ak iti kwarto ta. Inakdalosan. Kay kaya't ko asyak ti mangpat ni ngam ti katulong. Ay, paspasakit ang naklaunay, Vladimir. Kaslawat tin serpi na asawa. Anak, kablaawan ka iti panakaitalom iti trabaho. Hindi pa ilang nga yung baga ti manager ti pagtrabahwak. Ano makapasakit examen ti Certified Public Accountant, may taluwak iti trabahok nanang. Ken planok ti agtuloy nga gadal iti abogasya. Ala, sige. Tunuyam ti arapaak mo, anak ko. Maragsa ka na kita nyaman na balikim. Ngamnoy sa mirak ti agadal, kasapulan nga agkasira akon. Amangan no, maminsan la iti makalawas ang makasangpetak nanang. Awan anyaman na. Takabalak mo't may maysa. Letalaang ata, siyempre, mailiwaktukan ka. Pampanunutok nga rod, ano makornungak, gumata nga kiti balay tayo ijay ili, ngayon ti trabahok. Ala, kat, adalatakan ka dayta. Sa bagay, saan ta abalay dayto'y pagnanaadan ta. Ta nakisarita akla ang idi iti akin kukuha iti talo na pagtrabaho. Di kotse ni Vladimir Dayjay. At na imasidag anapintas a babae. Natayag. Dim saag ni Vladimir kat laking narakop na. Anya ti kayat asawan da ito eh. Dayjay, limugan na. Pumanaw mat ti kotse. Lumaamuan da ito ni Pamela. Masakit ang lakit eh.
Sa balin tinasumok ni Vladimir. Gapot ang maysan ang mayor. Maaramid nanti kay kayat na. Masangpatan kagayam dito yung balay, Pamela. Pwede ito nagkalabag. Ada ka nung meeting na ama mayor, papa. Iso akabayatan ti kawan ni Vladimir. Napanunot ko, ti agyan pa ilang dito yung balay. Dayay mo't la katulong kay makasarsarita. Bueno, nagapa kayo. Saan kami ang nagapa? Dahil talaang ta nalamiis kanya. Palagip ko mananday jaya babae. No apay, asa anak matlaan ng agsikok. No daduma, mapampanunod ko adusak dayto eh. Iti panang ipadawat ko iti anak ko. Saan mo panunutan dayta, iha? Saan pa ya panawan ti amin? Ken aramidem amin akabaalam tapno maparagsak mo ni Vladimir. Agpapintas ken agpabanglo ka. Lunas ka na magargari no makita na kati asawam. Aramidem. Mariribuo ka nak. No anya tinaskan nga aramidem. Anya ti makunayo iti daytoy abalay, nanang. Magustuhan nyo kadimot lang? Nagdakkel anak ko, nanginalakit di tibayan da ito eh. Ni manager tinang tulong kanyak, tapno magatang ko daytoy abalay. Kan naglona kiti bangko, nanang. Daknam naman ang makabalay tapahi di kastoy anak. Kas inkarik idi kakaasi kayo amang papaadal kanyak. Ipaayan kayo iti pagnamayan. Kat daytoyan ti pakatungpalan dagiti arapaap tayo, nanang. No saan nga tako ba? Agapot kinaulpit ti ina ni Jonas anang ipadawat kun kuana. Nalagit. Diyak mapadasan tiyag naman. Saan napod no na ito eh? Diyak maawat ang may saak nga inutil. Oh. Papay nga nesit ganak. Anya ti kayat asawan tinangag ko. Ada ka di sa bali a babae iti biyag mo. Wan. Abay. Adda ka di problema mi ti dayta, Pamela. Apay ana aramid mo na ito, Vladimir. Hoy! Aramidak ti kayat ko. Mawatam! Aging ka di ita. Saan nakpailaan na pakawan? Kat kayat nakabalsan. Pagpatinggaan ti panang paspasakit mo kanyak, Vladimir. Saan na ka mapabalaw no apay ang maaramid ko daytoy, Pamela? Apay saan na ka maikan iti anak? Idinto ang nagsikog kadagos iti. Kagabo iti dayta. Masapol aliputan na kasta ka di. May saka a mayor. Rumbang ko maapagtamdan ka. Anyan ti ko na. Ulitin mo! Saan ka pa ilang nagulim? Dakdakas taramidagan ka. Mawatam, ha? Si masaksakitan na. Dahil ito'y titandaan. Aramidag ti kahit ko. Oray pa isang put ko dito iti anak ko, iti sa bali ang babae. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagsakit, Papa. Nakadagdagsan ti barokog ko. Kaputa saan ko may kaniti anak ni Vladimir. Nagsarak iti sa bali ang babae. Ama sikugan na. Lukas na. Naamwamon, Pamela. Anya ti kaya ti asawan, Papa. Amuyo nga ada babae ni Vladimir.
At ataman na nasakit tinakam ko no kasta. Apayasan yung himbaga kanyag. Saan ko akap-kap ni kan? Nakita nga adda kadwa na ang babae. Napintas. Napudaw ken natayag. Naamuak a Beverly tinagan day jay ang babae. Nagray na iti may sa beauty pageant. Ay, wen, malagip kon papa. Impakada na idi kanya nga adadarayan na a beauty pageant. Nga adadarayan na apaskan. Naskan na magkasaritak day jay a babae, papa. No sangatom ni Beverly. Ang mga nudangran na kati asawa. No amuyol ako ma at inungpanak ni Vladimir, papa. Noon niya ti kunam. Siya ti makaammon iti daytoy a banag. Mangbayad ak iti secret agent nga agpalutpot iti maipapan iti dayjay a babae. Nunasken ajaya ak iti dakkel a kantidad tapno adaywan na ni Vladimir. Mga no, da kayo ti madaksan ki ni Vladimir. No maamon na dayta nga aramiden niyo, papa. Yuna, si kakadi daytan. Apaya siriring kayo pailaan, nanang. Kaltangan ti rabi eh. Ay, nalukagak nga rod. Narabiang ka unay mapuyatan kan Oray ta, alas 9 ang sumra ka kiti trabahok, nanang. Narigatan ak kami na naguray ti tricycle ang nagluganak sa nagarbis pay. Siyak lang ti awan lugan na kada kaming agad adal iti abugasya. Yan unamot ngamin tinaggatang iti balay, anak ko. Agam ala. Anya nga rod, tilaan tanagak, kasanon no makasalama ka iti bagdangratan ka. Jak naggunay anang alay ti lugan ko. Tain ka rin amin ni boss nga ikanak ka no iti lugan ko. Manipod iti opisina, nanang. Agyaman naklaunay sarhento. Awagan kanto manan no mapanunot ko. Noan niya ti sumarunong aramidak. Bay. Awagak ni Pamela. Tapno ipakaamok tinagsalita ang make ni Sargento Morales. Nonas ka nasisirapak iti kwarta na iya Beverly Aramidak. Hello, papa. Namuak ada iya Beverly. Napanglaw ti biyagda. Ngam ikarkarigatan dagiti dadakkel na ti mangpaadal kan ko na. Uwan no. Amangan no ni Vladimir pa yan ti mangpapaadal kan ko na, papa. Amangan no ikapkapalaynan. Agnanaad kanupay matlaang iti balay dahi. Gip ti may sapi ana amuak. Adda ka no nobyo ni Beverly. Pada na matlaang nga nakurapay. Saan nga ta nga amo ni Vladimir dayta, papa? No maamuan na dayta. Amangan no agpagkatibiyag na. Day talaang nga agpaiso. Kaya't ko akasarita ni Beverly. Nasken ang mabanlaaga. Delikado dakkel Vladimir. Sige, siya kunti makaamo iti daytoy Pamela. Itaypay lang ang makisarsarita ni Vladimir iti cellphone na. Niya ta Beverly dayta. Uno. Amangan no sa bali mamnan a babae na. Ado ti kwarta ni Vladimir. Kat uray man no a babae ti ikabalay na. Ako di problema iti dayta banag, darling. Oray man o ti kasapulang. Itag ko. Hindi pa lang kami nga ibagbagak may kabalay ka. Di mo matgawin kaya. Mauwatan ka magkindi. Diyos ko. Sana problema dagiti dadakkel mo. At nakita ko nagatahan kabalay. Katuray katuwam dagiti dadakkel mo agna di jay. Are. Saan na lang ikasaran? Gumatang pa yun iti pangibalayan na. Manggaya. Diyos ko. Awang ka di pa
Ang mga anong masikog kang tagul-ulaw ka. Kahit mo takaduin ka mapalit si doktor. Nagsaaman. At dapay gaya man nasikugan na. Yalag, hindi pa yung harap pa ako ti Badani anak. Aglalong lalaki. Nalabas na una yun na ito, Vladimir. Nas ka na makasaritat ni Papa. No saan ni Beverly Dayjay? Masapol a pagtignayon na ti am mo na a private detective. Tapno maduktalak no asino pa'y dagiti sa bali a babae itibiyag na. Naimbag man, tadalugan mo, Jonas. Saan ka na marikata na sumrakiti trabaho? Kahit saan ka na nakapimpiman ka na kiti patang mga agan-adal iti kinaabogado. Sabado inton bigat. Ada serak ko aging kaitel daw nanan. Amangan no kayo ti sumurot kanyak nagpasyar. Sakbay ngayon na kiti pagadalan. Ha? Napautin ti 2 oras apa nagpasyar tayo. Ay, inton maminsan lang ang anak ko. Di pa iso apakataktakam, ti panangituldog bunto kanyak nga gawin. Inton nawayway lang araw doon ti oras ko nanang. Mabalin nga iti Aldo ti Domingo. Ay, nabayag pa ikit tinadyak si Muknal matay ti simbaan. Iso nga agpuyog tayon to. Ngam saan nga iti dahito a Domingo? At ni, ado ti Aramida. Manipod nag-asawa kami kini Vladimir. Diyak unay makaaliwak sayon. Ad-adda ang mapulko ka na. No, agpupupo ka kijay balay. Kat nagadoa sumipsip dot iti panunot ko. Ay, madanaga na. Taang mga nudumtan to ti panawan. Anapat patag pa yung dagiti babae nangam iti siya. Sorry, madam. Jack, ingagara ti panakadalapos ko kada kayo. Awan anyaman na. Basol ko mo't ngamin. Saan ko akit kita ang tidalan ko? Sige, madam. Panawan kayo, pay. Kababain pa iti daya babae. Naimbag ta na singpat. Ngam, apay kaslan naliday. Wano, gapo nga ta. Tanalanay dagiti matana. Tumaangin. Ngam, napindas pailaan. Ngam, apay kasto iti marikrik na. Uray akla nagtibayo iti nagsabat dagiti matami. Adayumot nga ron nagayatakin ko na. Takas lain akon. Ngam, langan na tibak na. Sa, ada siguro asawa na. Ay, Jack, mo tinagan na. Nalipatan mo tinagam-am mo. Nagbayinak mo't ngamin, anang damag itinagan na. Apay nagbayag ka sumungbat, Pamela. Kanapay nga ka dito balay. Sa dinutayan mo. Adaak dito'y mall. Imayak nagaliwaksay. Asino ti kadwam? Agmay may saa. Sigurado ka dito ita, Pamela. Ang mga nadamag kadwam malalaki. No pagduado anak. Mangibaon ka iti taom dito'y mall. Adaak dito'y kabarbaro nga extension ti mall. Saan na masapol? Oray makirelasyon kay ti sabala lalaki. San kan tumatlang nagsigaw? Nagsakitan day taba nagsasaong kanya. Kasla na kabababaak matlauna yan iti imatang mo. Kasla awan patagkugan ka. Sa anak amalunag iti panagluluam. Dahito iti tandaan ng Pamela. Numaduktalak nga dalalakim. Ammo mo na niya ti mapasabak ken ka. Talaga nga awan ba indya asawam? Mayor pa imot nga rod? No apay kat di nga iso tinakiasawaam. Nasingpot mat, edi naamamok ni Vladimir.
Idi namuan na asaan akong abirhen. Nagbaliw. Amangan mo agluwa ka manan, Pamela. Mapalin na mabuting matlaang iti bukod na nga aramid. Iimpakadak ken ni Vladimir. Akal pasan di pa nagpa-share ko iti mall. Kat agdiritso ak dito'y balay. Awan matlang pa nagatap ni Vladimir nga amutan ti maipapan ka ni Beverly. Jack laam mo, papa. Madama pa ilang nga trabaho ka. Tapno ilumangan ni Beverly ni Vladimir. Kasta matan kan Cesar ang nobyo na. Lumabalin kat agtaray. Imas latta ti luto yun, nanang. Ngam dagiti makaniti restaurant. Malagip ko lagat nga rod iti ubingak. Kapoy ti kinapanglaw ta. Pasig anateng ti sinsindata ide. Napadasan ta pa iti nagsidsidala iti bugo. Ngam na imas, nanang. Aywan gayam. Ada na ka din nalapos ko a babae iti muli di kalman. Oh, Nagbayinak ta. Langana ti baknang. pagkat agan-anad ka ngamin iti pampanang nam ta kababay. Saan kumat ngamin na napakadaan. Gapoy ti kado ti tao, nanang. Sa bali ngamin tikit kitaan na. Kasla adadak kala problema na. Tanaliday dagiti mata na. Angam, inunak nga rodan. Kasla langana ti baknang. Sa bali ngamin ti problema dagiti babaknang. Amangan mo no naghapada iti asawa na. Ngam amoyo? Saan ko ang malipatan ti rupa dahi babae? Ah, Ken, saan ko ang mawatan dahi ti ang marikrik na para ken ko ana? anya? Amangan no pampanunutan yung agayatak ken ko ana. Ket adayo anatata ngam iti siya. Kasla inaklaan. Ngam kasla kahit kumanan ang makita dahi jay, nanang. Anya? May papan iti nakadinong par na ang babae ako nana. Kaya kunana kayat na makita manan. Diyos ko, malagip ko lakat nga rod. Ang mga nuso day jayan ti inana. Ay, numaamuan nga ta ni Jonas asan asyak ti pudno nga inana. Kat birukan ti inana kat mabirukan na ni Jonas. Anya nga tat mapasamak. Ay, panawanak nga ta ni Jonas. Ambok. At ipod na way nana kat anda mamalin na itibiyag. Ngam, awan asin na anang ipadawat iti anak na. Huwan, impadawat na latta na kaslawan anyaman na kanyak. At pawan na ipasngay na ni Jonas. Dinala kaya't ni may babain nga ganak abalasang. Ngam oray no kasta. Saan kumana padasan ni Jonas sinagrigat. Ita, tasag grabe kon. Tibo nga ti ado a sakripisyo anang paadal. Iti anak na. Sa isungatan pa ng birok na. Saan ko mapapasamak ti kasta? Adda pagpatingkaan ti amin a palimod. Amangan numaduktalan tumatlaan ti kinapudno. Saan ko apudno nga anak ni Jonas? Amangan numaduktalan nanto akasta. Kat mapukaw ko iti biyag ko. Yak siguro amon ti aramidak. Si kalangan ti awan amigo. Saan pa ilangan tayo ti pagsaritahan ta? Umay kagid din. Kahit ko akaduan na karambakan ti kadanton ti butot ko. Oraman kit di agkakataib da. Kan agpapada da pasig nga inauna. Sige nga raw, amigo. Bye. Pamela, nagbayag ka lakid din. Isagana mo na ti pulutan. Uwan, Vladimir, umayan.
Amoyo gagayim ko. Umununa pa yung sikugak ni Beverly. Dahil ito'y napintas nga asawak. Unay kamatan, Vladimir. Talaga nga ibabainak kadagiti gagayim mo. Sige, panawan kayo, Pay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Katanya, nasayat launay. Ti ayop a babae. Nagado a kwarta tinaited ko kingkwana. Kan kadagiti dadakkel na. Sa lindo ko na. Nagdagan nobyo na. Sige, naimbag, tanaunan niyo ida. Vladimir, San ka nga inayaban, Pamela? Apay nga masid ka. saan ako na makaimtor? Nalabasan ti ba ng paspasakit mo niya? Mangmangag ko, Pay. Madamdamatang agsarita, Pamela. Dakasar sarita. Katanya. Binugbog yung kuman daya lalaki. Uray pinatayo kuman. Ha? May tur ni Vladimir ti pumatay. Sinalbag kayo. Nalunag kayo iti panagsangsangit ni Beverly ang nagpakpakasi. Isupay natin na kaiturid na ng loko kanya. Panyapay latar aramidin nyo. Ipabuya yung ni Beverly iti panang patayo iti nobyo na. Impakpakasi na di yung patayon ti ama ti sikong na. Wah! Sana po nunay na! Vladimir, nadadahal ti cellphone mo. Kaya't mo at arupam ti dadaulok, ha? Pinungkawan na. Talaga kaningawan patigkon kan ka. Wen! Awanan ka sa eskam kanya, Pamela. Maawatang! Nuragsakam ti bang patay kanya, Vladimir. Sige, arabida! Talaga ka di akayat mo, ha? Pumanaw ka ni tisang wanak, Pamela. Ang mga nusaan at ang makatagpal ka tanyapit yung maraming kuking ka. Saan ko ang maaklon na ito, eh? Sa anak nga inutil? Saan? Dakal tinagastok ni Beverly. Kastamot kadagiti dadakal na. Sa kalpasan mo, dahil di anobyo natin nakasikog kang kwa na. Sa nagbayag asumong pat? Nagbayag asumong pat sinalbag ito'y na tao. Hello? Ang mumod na niya taramidem iti nobyo ni Beverly. Nalawag, ha? Nasakit pa lang tirupak at tinumpa ni Vladimir. Ngam nasasam ti sugat ito'y marukong ko. Awagan ni Papa. Hello, Papa. Pamela. Dahil ito'y kaudyan ngayong padamag ni Morales kanyag. Saan ang nagparang tinobyo ni Beverly? Anya, taapay ka no, Papa. Dahil tati saan pailangan nalawag? Kumusta gayam ni Vladimir? Nangag ko itay ang nagibar sakit ibote. Kasta unay pungtot na. Kalpasan anaamuan na. Asaan nga iso ti putot ti sikog ni Beverly. Ti kanon nobyo ni Beverly, tinakasikog kan kwa na. Inadap yung matang tiradyo na nang. Anya dyan ang nagkaw na ipadama kita eh. Sanjak madamo takelat ang nagindap ti radyo. Amang no kimapsot ti signal ti stasyon. Nagpukaw ka no tinubyo ti sigod a beauty queen iti kabangi nga ini. Saan nga ta biktima dagiti drug addict? Pagsasaritaan mi no ko adyo pakadalan. Ti panagwaras ti droga. Ado ka no ti matmatay maipanggap ti droga. Nakabutbutan matan dahil ang mapaspasamak anak ko. Nang, inton may sa akong nga abogado.
Agpaayak to nga abogado dagiti mairurumen. Uray gayam diti pagiwarnak kat nairakurak ti panagpukaw ti nobyo ni Beverly. A beauty queen idi. Nah, malasin ko dito yung aladawan. Nang, pumay kayo man dito eh. Oh, apay anak. Apay, Kita nyo dito yung aladawan ti babae. Isulakit dito nakadinalapos ko itimol. ah, Mayor gaham ti asawa na. ha? Apay nga adda iti pagiwarnak. Iti iligayam apag mayoran dito yung babae tinakapasamakan ti panagpukaw ti nobyo ni Beverly. Aging ga ita. Saan da kanupay anasarakan? No si bibiyag pa. Naimbag kay may kaditi balay pamela. Ada kayat ko adamagal kan ka. Nga mabiit lang. Amo kadimat lang ni Vladimir nga imay ka dito eh. Amangan mat no saan ka nagpagpakada ken ko na. Saan niya ang problemahan dahil papa? Awan mo't bibiyang ni Vladimir kanya. Napatpatagan dagiti babae na ngamiti siya. Ngamgumguna na. Asaan gayam nga iso ti akim putot iti may sakadag iti babae na. Baog ka di ti asawa. Kasnay papa. Manong atawan nga agdenden na kami. Ngamawan pa'y anak mi. Iso nga taan na panunod na ti agbabae. Ngam tinasakit para ken kwa na. Ada nagsikog anobya na. Ngam saan mat nga iso tinakasikog. Naimbag no saan kayo nga agap-apay ti dayta banag. Oray agreklamo ak papa. Ada ka di maarami itak. Saan nakakadimot laeng at andangran? Ko, no dangdangran ako man ni Vladimir. Amangan natayak ko man. Anya, Awan kayam. Anya na di kaya ti adamagan kanyak papa. kasting amili. Aging ga ita, saan da pa'y anasarakan tinobyo ni Beverly? No anya at talaga tinapasamak kan ko na. No apay asaan anagparang. Kasla ada kaya ti asahon papa. Saan ka di na istoryam kanyak idi akas taunay apong tot ni Vladimir? Anya ka ti kaya ti aparwanan papa. Atapon nyo nga ada pa kay naigan ni Vladimir. Iti pa nagpukaw ti nobyo ni Beverly. Wen, ada kanya kon. Saan ko pa binilang? Ngam amo ka saan da kalukuan. Saan ka di? Namnamaan nyo ti proteksyon. Sige. Ngam ti kasukat na. Ket. Babae manen? Sigurado ka kaditi da ita. Ah. Di kahit ko kate na sinaw kan sigurado nga awan nobyo na. Dahil tati kahit ko. Sige nga doon. Bye. Saan ko amaklon? Amay isa kabaw. Dahil di ababay ti mga langon. Iti pan na kay babay ko. Kadlaw ko asaan anay ko lang. Kan saan ana iparang ti mata ni Pamela iti nagdamagag. Amangan no dangdangran ni Vladimir. No mapanagnakat dahi nga atap ko. Jakla ammon ti aramidak. Uray na bilag ni Vladimir. Dahita, agririg ti cellphone na. Ang mga no saan nakakayat asumbatan. Manipod na amon na asaan nga isot na kasikog ka ni Beverly. Saan kabi pa nakapagsarita. Hello, Papa. Nakawag kayo man. Kaya't ka kumala nga kumustahan, Vladimir. Saan ka matandanon dito balayo? Ato nga men di ba ka kumiko magdiri opisina?
Ang runa, tanapunduanan ni Congressman di pa nakatariman ti nadadala rang tay. Di pa nagbagyo na. Hindi na pa natawan. Lapintas launay dayta damag. At ka di napatag ni bagayo kanya. Tay nawagan na. Kaya't kalaeng ako mustain, Vladimir. Sige nga rodan. Anda pagpatinggaan ti panagpasensyakan ka. No mapanagnagak ti atap ko, di ka mapakawan. No irurumen mo ni Pamela. Gapo iti panagulbud natin ka. Saan nga agnanayon nga ikaro na tinagbidtutan ka? Makaturog akmat yan. Kanayon kami na mapuyatan ak. Basit lang na panaganos. Matungpal ko aminan nga arapaap ko. Kunan ni boss nga pag-isunto ka no inton makapasa ak iti bareksan. Nga ag-retire iti agdama corporate lawyer ti kumpanya. Takdakil tong ti sweldo. No bilang mapagasatan ak. Kaya't ko tiyag-practice nga abogado. Barang anda pa kay kapangak a law firm. Malagip ko gayam ni nanang. Pasaray makita ang may kulkulan. Papaya sinurot nak diti kwarto ta Pamela. Adda ka di bagang banyak. Saan mo ka diya kaya tapag serbyang ka? Agtugaw ka. Taog sutot ta sapatos mo. Day tabado. Sana na masapol. Kabalak na Idi sumlatan iti kamata ti briefcase. Wano, paano mo ko maitilam saan? Sino tinagkuna pakibiyang nita? Ha? Dati ako na iparusisi nang nidron na kanyak. Tapno mong Pamela. Saan nga asawa ti pangibil lang aking ka? Awatam? Nagsakitan adagkan, Vladimir. Sumatang ka nagsakit! Gaputa santo pulos malunag tirik laking ka. Maawatam na! Ipatan na! Pangasim! Masaktan na! Ha? Marigat na nga. Umangas. Nagato na ako at ikarga dito ang briefcase. Pasik asad sa sangaribo. Kaya pa'y dagito eh. Itiban niyo. Saan anak ka pa? Apay nga ta anak as-asok. Turbo mo dito eh. Nanapay lang tumawag. Naskan aramuhan akong dito sakbay amad lang ni Vladimir. Amang ano kakaasik manin adang ran na. Ipinit tiri kaptirida. Tatnumag ko ng asino ti imawag. Kadiktikos ko lang, honey. Nagda ka lang kung may kisango. Mayat ko ma, di pa nag-trip ta. Ang drog-droga ni Vladimir. Nanang, ayan yo. Oh, anak. Oh, apay. Nagmalmalamak ka na gida iti kwarto. Ba't ba di ka binti bakik? Di ko maimbagay ito'y bigat, impan kayo iti ospital. Sakbi asumura ka kiti trabaho. Awan at nyaman na daytoy. Nabanugak lang ata. Nanang, dahito yun ti pakatumparan dagiti arpaap tayo. Ha? Kitaan nyo iti dahito apasat ti pagiwarnag. Basahin nyo na datinagan ko. Mumuna ta nakapsutan ti panagkita. Naimbaglakin di ta nakaantyo sa kon. Nan. Oh. Jonas. Ha? Nagan mo ba't na ito yan ako? Wen nanang, may sakon nga abogado. Ay na. Kamlawad ka anak ko. Ay, Nanang, ay na. isagot ko na iti abaligit ka na kayo. Sangit ti ubik. May
may sa amaladagat ti magmag na nga mas asitag kanya. Sumsumgat lagi ti mata na. Daro pa na ko. Saan? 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 Pamela! Ano ti mapaspas at makaga? Pamela! Tagahinap lang Pamela! ti amin. Diyan ka mo. No apay na tagtagainap ko maninday kaya malagat pagkapapa. Sakbay ti panagkasaryo ken Vladimir. Nakaitag tagainap ka, adara-dara ti maladagaan ng dara iti trahe ti bodam saan ka ti. Malagip ko manintidak kala nagbasulat ka ni Vladimir. Nga aging kaita ka ti karkaro. Pamela, amangan no partaan dayta at tagainap mo. Amasapol asapulem ti anak mo. Ngam kasano. Diyan ka mo na niya tinapaspasamag na. Kat no kas pangari ka nagkita kami. Abangan no saan nakabigbigan nga ina. Kagura kan ilunog na. Itay pa'y nawagan ka. Apay nagbeka. Sa dino at talaga tinagapam. Imbagak magtangan ka itay, akabayatan ti kaawan mo. Nakipagyanag ka ni Papa. Pudno ka diya talaga dayta. Wino nagpapas ka iti lalakim kat nagpasikog ka. Nagdakas matay ta panunod mo. Amok amasansan ng agluwas ka. Taday kaskaseram ijay sibo. Ngam kasti ati mo maanakan. Anyati ko na. Ito man. Maiturod ta kasaktan. Ta sa anak-anak patagkan ka. Dupay lang ibagbagang. Ay, ustunan! Hindi mo isunal itirupag tinakasindi ang sigarilyo. Turay patayin ka. Kahit mo ta makisarita kiti lalaki amang sikugin. Patayin naglaangan. Ngam ti haramidan na ita kanya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello? Oh, da kayo gayam, Attorney Agoncillo. Imaya kiti lo office di Kalman. Kung ati sekretaryo, ada kayo kano ti kasaritak. Agyaman na klauna ita makatrabaho kayo. Anya? Saan pa ang ikan iti Hostisya ti ipapatay ti nobyo ni Beverly? Asino day ta kasastaritam Jonas? Ni Attorney Agoncillo nanan. Ket, anya ti damag ken Beverly, Attorney? Aglam ng mga graman dagiti tadakkel na. Nakasarita yon kat into duna. Ani mayor ti utak ti panakatay ti nobyo na. When, Attorney? Anya? Pinaukagan ni Judge Asuncion ken ni Fiscal Narvasa ket siya ti mangigamit ti kaso. Sige, Attorney. Agyaman na kiti panagtalakyawan niyak. Anak ko, mayor gayam ti kalaban mo. Amangan no agpagkadtibiyag mo. Apay no ipamay-samlaangan ti trabaho mi ti kumpanya. Nagdakkal ti sweldom, di mo kadi kayat ti agbiag ana ulimag. Nan, amok akayat tak nga iliklik iti paggad. Ngam pasat dahito ti sinapataa ka pagrebangan. Unang Ti hostisya kat para iti amin. Baknang man wen mo nakurapay nanang. Nupod naman ang nagbasol day siya, Mayor. Rumbang asumbatan na dagiti nagbasulan na. nakaulimag ti biyag ta iti saan pa'y akas ti kasasaad ti biyag ta. Uray makurukurangan ta iti panagbiag. Naragsak talat ta, Jonas. No bilang tawan gundaway ko na makita ti amat.
Nanang. Ura iti kastila nga nawagas. Ha? Wen. Hustisya para kadagiti mairurumen. Tasigon kan Attorney Agoncillo. Babaan iti kinabaknang ni Mayor. Tagbalin a babae na ni Beverly. Ti basol ni Beverly kat tinubyo na gayam tinakasikog ken kuana. Aging ga iti nagpukaw. Anak ko. Gapataawan ti umdas akaso. Nailabban ti kaso. Agad adalak payla iti kolehyo iti napasamak dahil ka. Magpungpungtot ni Vladimir. Asino nga tati kasarsarita na iti cellphone na? Man nakibiyang daya dyan sa asusyon. Oh. May sama ti Fiskal Narbasa. Aramitin nyo na niya ti kabalan nyo. Siya kung di makamoy ti dadtumarong ba nga mapasamak. Bye. Nas ko na pumatay, karami na. Pagkira. Kabalan ni Vladimir ti pumatay. Oh, Pamela. Ano tar aramidin dita? Abay? Vladimir. Nangagmuti ko naksang ka di? Ang mga nudang-randak ni Vladimir. Man nakibiyang ka. Nangagmuti nagsaritaan mi kinatornison ko di. Naranggas ka unay kanyak, Vladimir! Anay ko! Nagsakit! Nagititakyan ko kan gurong ko! Kapuiti pa lang ulod mo kanyak! Apay, aya nagranggas ka kanyak! Nangagmo dagiti nagsaritaan mi kinatorni. Kat kayat nak nga isagmak ka. Pag-asim! Basol mo no apay an aramid ko dagiti king kamawatan. No na ipaayan nak na kumaiti anak. Uray ka sa tutayat ko! May kan ka hindi anak! Nga may siya ka ba o kas na ka dito kahit mausawan? Astanan! Di mo ko man isunalitiro. Ang kintakyag ko tinakasindi ang sigariliyom. Tapno agbutin ka amang isagmak kanya. Iso nga ramidik king ka dagito eh. Pagkawanan na ko, Ma Jonas. No amumla ko maasaan asyak tinam. Ang binaybayan na ka, tinam. Awan lati tarigagay na amang sapol ken ka. Dagkalabitut na. No apay nga impadawat na kakanya. Kakita. Mabuteng ako na mapukaw ka itibiyag ko. Kaputa imbilang kaapod no nga anak. Una yan akinaranggas ni Vladimir kanka. Maluksawak man launay. Tabayag ka din adangdangran na ka. Di kayo lang kumasangwan. Amo ka maluksaw kayo ang makakita iti kastoy alangak. Dandali sa anak apalubusan asumrek ti katulong. Apay. Saan ko ang mapalabas dagitoy nga aramiden ken ni Vladimir? Mamutangak. Saan kayo kumamakiramraman? Tama nga noon niya ti aramidan ti Vladimir ka na kayo. Idi pa'y laeng agat atapak adangdangram ni Pamela, Vladimir. Nga nagulbud kanyak nga ama na, gaputa saan na akayat nga addarumswa asaan ta apag kinawatan. Papa. Anya launa yan ti basol ni Pamela nga ikarkaro na ken ka. Pudno ang nagbidot iti panakailawan na ito'y nobyo na iti. Saan laeng asika tinagulbudan na, uray siyak nga ama na. Nakal ti basol na kanyak. Gabuta asawak. Impudno na kumaydi. Oh, saan ko kumanging kasara? Gaputa nagbutang ama ibabain. Nalupoy ti anak ko. Awan gaway na ken ka.
No talaga nga ay ayatam ni Pamela. Rumbang nga igigir kundungdungan. Kan saan mo arangranggasan. Problema mi nga kasawa na di, Papa. At takar ba nga kamakibiyang ta anak ko? Nasakit tinagim ko. Tabayat kinaubing ni Pamela. Jak na iturid adangran. Katanya ti kayo asawa nita. No kakaasim at lang arangranggasan ni Pamela. Waya-waya amon. Pagkat katawaan dak. Sana kahit ni Pamela ti makisina kanya. Gaputasan na akayat ti may babay. Kasalitak na imbag ni Pamela. Balagan kayo. Saan nyo ang maaala ni Pamela kanya? Ay nakatiman ti basol ko kan ka, Vladimir. Nadardaran ti bagig. Turay patayin ka ba ya? Mawatan? Agpudno ka kanyak, Pamela. Anya timpulpulong mo kinipapam. Ahon sa bani ngayon bagak agapuna. No apay adangdangran na. Ulbad! Marin na tikapsot ko. Diyos ko. Matayag ka ni itisidog ni Vladimir. Pagkawanan na, Diyos ko. Akwag. Adak kalabasol ko. Di panang baybay. Di anak ko. Amo ka saan nag-abapakawan. Kat pumusay ang kalumtaang. Yak pagaruban. Agastoy, di kinaranggas ni Vladimir. Agyaman naklaunay, Sargento Morales. Sige. Awaga kita matlaan ulit ang abogado. Bye. Kalpasan ang maawagak na ito yung abogado. Anang-alan ni Morales. Isarunok nga awagan ni Pamela. Naskan ang maipamuspusan na ti makalipas. Madanaganak, taamangan no patayan ni Vladimir. Masapol nga agpatinggan ti kinadakes day chay a Vladimir. Antay ta. Hello. Naimbang oras mo, attorney. Siyak ni Calixto. Katugangan nak ni Mayor. Saan ka nga agbutan kanyag? Wen, attorney. Agdanas ken apagsaritaan ta. Hello, Papa? Hello, Pamela. Kaslag kakapsot ka. Dinangran nakakadimanan ni Vladimir. Papa, nukas pagarnigan tabatayak. Saan ka kumanga agsao iti kasna? Jaklakit di mapakawan ni Vladimir. Pakawanan naklaingan ti Apo. Saan, Papa? Dungag ka na yung pagkanyak. Naskan na maipamuspusam ti aglipas. Nakatrag ka ti kwarto mi ni Vladimir. Agpagpakaasi ka iti karulong. Di ka mabalin apay-bayan. Donas ka nga agpatulong ag kadagiti polis aramidag. Papa! Anak ko, saan nga tama isagmak ka ang makipagkita iti katugangan ni Mayor? Nasayat mo ti panakisarita na kanyak, nanan. Makatulong ka no iti kaso iti nagpukaw ang nobyo ni Beverly. Mabitla eh. Wen, apilan nga malagip ko ita. Ti asawa ni Mayor ti nakadinalapos ko iti mol idi. Ni Pamela? Anya ti kunayo, nanan? Pamela? Sino Pamela? Malagip ko. Pamela, tinagan na. Apay akilata nagulimag kayo.
Agsangit kayong matananan. Pakawanan na ko, maanak ko. Saan kayo ang maawatan, nanay? Apay nagpakpakawan kayo. Asino ni Pamela? Diyak mabalinti at pindot. Ni Pamela ang asawa ni Mayor T. Tiyan niya. Diyak pagarupan nga am moyo ti asawa ni Mayor. Ama ipagarup nga utik dagiti pamapatay. Ken konektado iti illegal a droga. Talaga naranggas ni Vladimir. Nagnilangil pa iti doktor anang asikaso kadagiti sugat. No saan mi ana ipamuspusan ang malibasam ti ayop na asawam. Amok apatayan na kan. Tiamok at matayak pa'y kitin, Papa. Naasipay na ti Diyos kanya. Gapoy ti na ito eh. Kaya't ko nasapulan ti anak ko. Pamela, No saan ko maanap pasamak na ito'y adidigra. Diyak kumapay na panuno. Anyan ti kinaranggas ko gaina. saan kumapay la aday tati panunutan? Ti cellphone ko, Papa. Amangan ni Vladimir ti mga awag kanya. Naduktalan na laki di anak alibas ako. Labit lang ta kita. Ni Vladimir nga agpaisot yung mauawag. Papa. Saan mo asungsungbatan? Agpatulong nga kadagiti panakabagiti. Masapol asumbatan ni Vladimir dagiti nagbasulan. Awagak ti abogado. Tapno maasikasok ti panagkita mi. Amangan nung matuntunan anak ni Vladimir nga dahak dito yung ospital, Papa. Nagsardengan na nagring ti silpon ni Pamela. Inlimbangan ni Papa. Sana mapalinda ito eh. Sandak kami limbangan nga kama. Patayin kayo. Uray na diyang abogado ang mangigamit di kaso iti panagpukaw ti nobyo ni Beverly. Please. Anya ti kahit asawan da ito eh. Nagawid kayo diti lugar tayo. Tapno dito tayo ngagkikita kadala kay Calixto. Narigiti katla matuntunan da tayo dito eh. Ay, kunak nga mididikan ka, anak ko. Limandok ti bilag da dya, Mayor. Ngam ti rehas iti pagbaludan ti pagtungpalan na. Nay, ada nagsardang alugan iti batok ti balay. Amang ano isura dagitan nanan. Ti kadua ti lakay. Ni Pamela. Naimbaga pikat yo. Ada ka din ni abogado? Pamela. Amunak. Nalabit asaan nakamalasing. Gapo iti daytoy alangak. Siya ni Gloria. Gloria. Malagip ko. Diyos ko. Kaya't mo asawan, Gloria. Sinarungkaran ka dito'y pagbaludan, Vladimir. Saan agaputan na patagkapayla ang kanyang? Nung kaya't ko amam-am mo, no asino tayo ito'y kadwak. Mayor, siyak ti abogado amang palungsot kada kayo iti pagbaludan. Sandak man na pagkatawaan. Nakabalod kayo lang arudan. Saan nagaputan na bilag kan ado ti kwartayo? Ayop ka, Pamela. Nagtitinulungan ka. Nakikumplot kay ti daytoy nga abogado. Siyak ti gapunan no apay adin ang ranyo ni Mama. Jonas, inawakan na iti mama, anak ko.
Siyak ti bunga ti panagbidot ti maban. Kaputa di na kaya ti may babay nga aganak abalasan. Impadawat nak. May sa akon nga abogado. Idi ipudno tinang padakkel kanyak. Idi ipudno na ti pudno kinasya sinok. Mama, aping isang sangit kayo. Ado ti nagparang nga testigo kadagiti krimen. Nga inararamid ti naranggas nga asawa yo. Makonkonsensya aklaw na Jonas. Basol ko amin ang napasawag kanya. Nujak ko man nagbain ang naganak abalasang. Mama, ado ti agtutuboy ta na nasapang nagsikaw. Agyaman nagtasan nyo ang napanunot nga iparigag. Dait at ipakakonsensya aklaw na. No saan alinawlawagan ni Gloria ti panunot ko. Kan nagkarigay so ti mang padakkalkan ka. Nagistayan gayam ang nagbalina ka sa natukala nga dara. So apakawanan na ka na ko. Diya ka mo. No kasano amalito pa nagitinagkuranga. Mama, Jack ko man nasirayan tilawag no saan aga po kada kayo. Sa anak ko nagbalin nga abogado. Saan ang mapupos di pa nagbabawi? Kan pa nagpakawan ko kan ka, Jonas, anak. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.